A dy'r plantos i gyd yn gallu gweld yn y ffrant, pawb yn gallu gweld yn glir o beth sy'n digwydd. Gret. Fantastic. So heddiw, byddwn ni'n edrych ar Colosiaid 3 a adnod 1. Nawr ni gyrraedd beth yw'r adnod mewn ychydig bach. Ond mae gen i gwestiwn i ofyn i chi blantos os bydde Ruth yn fodlon mynd i'r sleid nesaf. Os gwelwch yna. Sut ydych chi'n hoffi chwarae? Os rhaid chi'n hoffi chwarae dychymyg, be ni'n gweld ar y sgrin Ezra? Be ti'n gallu gweld? Be ti'n gallu gweld ar y teledu? Volcano, yeah. Be ti'n gweld, Kezia? What do you see, Kezia? A doctor, yeah, someone playing doctor. Rwy'n arall yn gallu gweld rhywbeth? Be maen nhw'n neud ar y top ar y dde? Wel, they're on the top right on the screen. What are they playing with? Be maen nhw'n chwarae gyda? Joseph? Sticks. Ydyn nhw'n chwarae gyda sticks? Mae'n edrych fel bod nhw'n chwarae gyda swords i fi, ydyn? Beth maen nhw'n neud fan hyn ydy, maen nhw'n defnyddio ei dychymyg. A fi'n siŵr bod chi'n hoffi chwarae dychymyg hefyd. I'm sure you like to imagine you're playing. I know that my boys, Teifi and Ezra, maen nhw'n hoffi chwarae dychymyg. Maen nhw'n hoffi cocsio bod nhw'n rhywun arall. Chi'n dweud cocsio? Chi'n mynd dweud cocsio yna. Jocan bod chi'n rhywun arall. Hoffi jocan. So maen nhw'n dweud, fi yw so-and-so, pwy wyt ti. Dyna yw'r brawddeg ni'n clywed 100,000 o weithiau yn un ti ni. I'm this person, who are you? Pwy oedd y bore yma, Teifi? Pwy oedd ti'n dweud bore yma? Fi yw... Maui. Fi yw Maui. Ti'n hoffi bod yn Maui, oed? Yeah. Be ydych chi'n hoffi? Oh, Hugh Mari. Sorry, o'n i'n meddwl ti'n dweud Maui o Moana. Pwy arall, beth arall chi'n hoffi chwarae? Who do you like pretending to be when you're playing? O Teifi a Ezra yn hoffi bod yn Pokemon bore yma, dyna oedden nhw Grwdon yn erbyn Kyogre, os chi ddim yn gwybod pwy o'r un. Who do you like playing with? Who do you pretend to be when you're playing? Can't think of anyone. Do you like pretending to be dinosaurs or pretending to be dinosaurs, yeah? Yn hoffi bod monsters yn rhedeg ar ôl pobl. Mae rhywun wedi cael peek tu ôl y curtain ar beth sy'n dod mewn munud bach. Mae'n hoffi bod yn wahanol bethau. Os allwn ni fynd i'r sleid nesaf, os gwelwch yna, Ruth. Nesaf, beth yw hwnna eto? O ie, lle ydych chi'n hoffi mynd? Where do you pretend that you are? Chi'n cocsio bod chi'n y jungle? Chi'n jocan bod chi... In Jurassic World, yeah. Oh, I like pretending to dinosaurs. Big things smashing through the house. Oh no, they're going to eat me. Oh, bad. So in your head, can you see what's happening? Do you imagine that you're in a different place? Dych chi'n dychmygu bod chi mewn lle hollol wahanol yn dydych? Dych chi ddim yn eich stafell fyw, chi ddim yn eich stafell wely. Pan chi'n neidio ar eich gwely, chi ddim yn neidio ar gwely, chi'n neidio ar trampoline, neu chi'n neidio oddi ar clogwyn mawr i ganol dŵr. Yeah? Oh dear. Gan i glywed am y bad dream diwedd. Mae'n chydig bach fel dychmygu, yn dydi breuddwydiau neu bad dreams. Great. Mae cwestiwn, falle bod rhai o'n ni, some of us older here are maybe a little stiff, our imaginations aren't quite what they used to be. Can we go to the next slide, please, Ruth? Imagination. There's a video here to help us, i atgoffa ni, i helpu ni gofio beth yw imagination. Falle, if you can take your headphones off just for a second, just so you can watch this short clip to remind us how to imagine and to be in different places. Thank you very much, Ruth. We don't need television, not as long as we have our imagination. With imagination, I can be anything I want. A pirate, a football player, a starfish. Patrick, you're already a starfish. Squidward at work. Gyda eich dychymyg, neu ein dychymyg, gallwn ni fynd i unrhyw le yn y byd. Ar y funud, dwi dal yn chwarae chydig o gemau dychymyg, ond dwi ddim yn mynd i mewn i'n byd dychymyg fi hun. Fi fel arfer yn mynd i mewn i byd dychymyg rhywun arall. Ond lle dwi yn mynd i mewn i byd dychymyg neu byd ffantasi ydy mewn llyfrau. Fi wedi rhoi ar y sgrin cwpl o'r hoff llyfrau dwi wedi mwynhau darllen dros y cwpl o flynyddoedd diwetha. Allwn mynd i'r sleid nesaf, please, Ruth. Dyma rhain oedd y rhai o'n i'n mwynhau darllen pan o'n i yn blentyn, a rhain oedd wedi sbarduno fy dychymyg. These were the books I really enjoyed as a kid. I'm not seeing many people who would have read the same sort of books as I did. Artemis Fowl, Eragon, dragons and fairies, Amazon adventure of two young boys. They would go on a kayak
down a great river catching animals to put them into zoos, but nice zoos, not nasty zoos. I think mae'n dangos yr amser o'r llyfr yna falle. The Little Wolf, Big Book of Badness yn dysgu bleiddiad, teaching young wolves how to be big and bad. Those were my favourite books growing up. But nowadays, I read a couple of different books. So we'll go next slide. Skip that one, Ruth. We'll go to the next one. But the question is this the real life or is this just fantasy? I'm sure we all can have a good practice. And I've asked Helen, and she was a little surprised, I have to ask, that I asked her if we could sing a little bit of this song here. So can we stand up and we'll sing for the first time, I can imagine. First time for Helen, but the first time in Penuel, we're going to sing some Queen. So take it away, please, Helen. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I will stop there. Sorry, I'm not going to go through the whole song. Nawn ni ddim canu y can cyfan. Ond y cwestiwn ydy, mae'r cwestiwn dal yn aros yn dydi. Is this the real life? When you're jumping around, pan chi'n neidio o gwmpas yn cocsio bod yn dinosaurs, neu yn fairies, neu yn wizards, neu beth bynnag ydych chi, ydy hwn yn fywyd go iawn? Is this real? Allwn ni ddysg sleid nesaf, sgwch yna, Ruth. Next slide, please. How do we know if it's real or not? Sut dyn ni'n gwybod bod yn byd ffantasi, neu'n llyfrau ni, neu'n stories ni? How do we know that they're not the real world? Bod nhw ddim yn fywyd go iawn. O'n ni wedi meddwl am 3 peth gwahanol. Beth ti'n dweud, Teifi? So, ni ddim wedi squeezio mewn i'r llyfr, ni ddim wedi syrthio mewn i'r llyfr. Yeah? You can't see them, they're only inside your head. Yeah? And if you were to fall off, if you're jumping off a cliff in your imagination and you land on your bed, ydych chi'n mynd I frifo? Are you going to get hurt yn gwneud hynna? Nah. If you're playing swords or lightsabers like what happened in our house, does your hand actually get chopped off? No, there's no consequences. Nothing really happens like that, isn't there? Hefyd, mae gyda ni amser. Pan dyn ni wedi gorffen chwarae ffantasi, ni'n gallu roi o I un ochr. Mae mam neu dad yn gweiddi, bwyd yn barod. Amser troi teledu ffwrdd. Instantly, the TV goes off. You run to the table, you stop playing your games. Mae hwnna'n digwydd bob tro, yn dydi? Yn dydi? Yeah, great. Yeah, fantastic. Ac wrth gwrs, ein special abilities ni. Pan dyn ni mewn byd fantasy, when we're in a fantasy world, gallwn ni hedfan, gallwn ni troi goliadau ffwrdd ymlaen gyda just ein dwylo ni. What do you like imagining to do? What special powers would you like to have if you can imagine? What would you like to do, Kezia? Play on your bed. Whoa. Would you like to fly if you're jumping on your bed? Do you imagine that you're flying away? Yeah. And then being invisible, pretending that no one can see you. What are the special magic powers you imagine that you could have? Yeah? Yeah? Do you like throwing fire or ice? Imagine that this big blast of fire in our imaginations. Yep, they're always like that. So, we're going to put a circle over here. It's a nice big circle. And we're going to put some stuff that will represent what we do. Come on, circle. Stay in a circle. There we go. And this will represent. Mae hwn yn cynrychioli ein byd ffantasi ni. So, in byd fantasy, what can we put there to show that it's not in a pretending world, maybe? There's some clues in what Ezra's already dragged out. Mae Ezra wedi llusgo allan cwpl o clues in ni. Yeah? Dillad, gwisgo fyny, some dressing up clothes. So, dyma gecko a draig. Mae gyda ni Buzz Lightyear. Geith hwnna mynd yn y pentwr, yeah, Teifi? Oh, a lightsaber, yeah. I rei pobl, mae hwn just yn stick, ond byddwch yn ofalus. Mae'n gallu torri dwylo ni ffwrdd. So mae lightsaber yn mynd mewn i'r twll, imagining.
Mae gyda ni stori draig, a dragon story, to spark your imagination, i helpu chi ddychmygu beth sydd yn digwydd. Mae hwnna'n mynd mewn i'n cylch ffantasi ni. Digwydd bod, nes i ffindio un o'r llyfrau o'n i'n hoffi darllen pan o'n i'n fach, The Tiger Adventure, dychmygu bod chi'n India yn dal tigers. Ac wrth gwrs, ni yn ein byd ffantasi ni pan ni'n chwarae gemau ar y cyfrifiadur. So dyma ni, this is our fantasy world. Dyma yw ein byd ffantasi ni. A neu ofyn i ni, beth y cwestiwn ydy, yn y byd yma, ydy o'n real? Sut dyn ni'n gallu gwybod? Oedd Mari wedi sôn am breuddwyd. What do people often do when they're not sure if this is real or not? What do people say? Be mae pobl yn dweud i helpu ni wybod os mae o go iawn neu peidio? Pinch os, o'n i'n mynd, aw, ni yn y byd go iawn. Pinch me, am I dreaming? Ydw i wedi deffro go iawn? So pan ni'n gweld y llun yma, ni'n mynd i ofyn, ydy hwn go iawn ei peidio? Reit, nesaf, mae gyda ni an imaginary world, an fantasy world, where we can be whatever we want to be. Yeah. Ti'n gallu rhoi y cylch yma lawr ar y llawr i fi, please, Ezra? Dyma ni fan hyn. Great. Dyma ni ein cylch nesaf ni. Our next circle is for the real life. Bywyd bob dydd, lle mae pethau falle bach yn boring. Ac ar gyfer pethau boring, o'n i'n methu meddwl am ddim byd gwell na dillad gwaith. My work clothes. And believe it or not, I occasionally still wear these trousers as they've faced some real things in life. Yeah, Cared. Cei helpu fi gyda'r cylch nesaf. Sut ti'n gwybod bod yna cylch nesaf yn dod? Mae dillad go iawn, mae dillad bydyr, clean, believe me. Ond dillad go iawn in our real life. Beth dyn ni'n gofyn wneud yn ein bywyd bob dydd ni, sydd falle chydig bach yn boring. Be dyn ni'n gorfod wneud? Mae'r cylch yma ddim yn eistedd yn y fflat. Dyna dyma fyna. Mae gen i'n bywyd go iawn. Beth dyn ni'n gofod wneud i gadw i fynd yn ein byw bywyd go iawn ni? Bwyta. Beth arall dyn ni'n gofod wneud? What else do we have to do? And you're not sure. There's lots of stuff that we have to do. Boring things. We have to pay our bills. Lots of money. Yeah? Clean, glanhau, yeah? Beth arall sydd gyda ni sydd yn boring, sydd rhaid i ni wneud bob dydd? Mynd i ysgol. Mae rei ni falle ddim yn mwynhau ysgol, a dwi ddim eisiau rhoi unrhyw negative connotations i bobl. Ond nes i ffindio yr unig jumper ysgol official sydd gyda ni. Wrth gwrs, di Teifi ddim yn gwisgo'r un yma. Mae'n rhy sprucey, ydy'r geiriau, in his own words. So dyma ni dillad sy'n cynrychioli yn bywyd go iawn. Mae gyda ni pethau eraill, edrych. O'n i'n meddwl wythnos diwetha pan oedd Aaron yn pregethu ar Psalm 23. Our cup overflows. In our house, unfortunately, it's the laundry basket that overflows. And more keeps on going in. Mae mwy yn mynd i mewn i'n basket golchi ni bob dydd yn llenwi a gorlenwi. So cwestiwn fi ydy, pa un fan hyn yw'r un mwyaf real? Which one is the most real? Is our imaginary world the most real? Or is our real world the most real? What do you think? Real world. Real world. Allai cael rhywun i volunteerio i ddarllen i fi os gwelwch? Joseph, great. Ti'n gallu dod i fyny i ddarllen i fi os gwelwch yna? Sorry, o ti'n disgwyl rhywbeth mwy hwyl pan ni'n gofyn yn volunteer. Neu di ddarllen yr un top os gwelwch yna. Mae ymarfer corff yn beth da. Mae ymarfer corff yn beth da, ond mae ymdrechu i fyw fel mae Duw am ei ti fyw yn llawer iawn pwysicach. Mae'n dda i ti yn y bywyd hwn a'r bywyd sydd i ddod. Great, diolch yn fawr. So this is what's on this. Clap mawr i Joseph, gan Ezra. Yeah. So dyma ni, mae gyda ni adnod fan hyn sydd yn dweud, mae ymarfer corff, exercise, which is something that a lot of people don't enjoy, but we have to do to keep healthy, gadw ni'n iach. Fel o'n i'n siarad gyda Ceinwen dynod y blaen, mae hi'n dysgu i fod yn physio, a mae'n dweud wrth rwy'n, do your exercises. A mae'n mynd, dwi'n neud fy exercises, dwi'n teimlo'n well. A wedyn maen nhw'n dod nôl a dweud,
mae'r problem wedi dod nôl. Wyt ti'n dal i exercisio? Na. Wel, mae'n rhaid ti cario ymlaen i exercisio. Mae'n rhaid i ni gario ymlaen wrth i ni fynd yn fwy hen, a mae'n pengliniau ni'n dechrau cricio yn ychydig bach mwy, a'n cefn ni'n dechrau brifo bob tro ni'n plygu drosodd. A chi'n gwybod chi'n hen pan chi'n methu plygu lawr heb wneud y sŵn. Fel hyn. So mae marfer corff yn rhywbeth da. Mae'n rhywbeth sy'n rhaid i ni wneud i gadw ni'n hynny yn ffit, i gadw ni'n iach, a i gadw ymlaen i fynd yn bywyd yma. Exercise is a good thing that we do in this world to keep us going. But, while it is of some value, godliness, doing what God wants us to do, has the value in this life and also in the life to come. So Teifi, all ti helpu fi os gwelwch yna, ti'n fodlon nôl y cylch olau ni os gwelwch yna. Mae Duw ioldeb, gwneud beth mae Duw eisiau ni wneud, mae gyda gwerth yn y bywyd yma ac yn y bywyd nesaf. A mae'r adnod yma, a dwi wedi gadael gaps yn fan hyn, mae ar gyfer bob math o pethau. Mae golchi dillad yn beth da. Ddim yn rhywbeth ni'n mwynhau, ond mae yn beth da. Ond mae ymdrechu i fyw fel mae Duw eisiau ni fyw yn llawer iawn pwysicach. Mae bwyd yn beth da. Food is a good thing, but we must... but godliness has benefit in all things. Mae yn werth yn yr holl bethau. Diod, dŵr, anadlu, beth arall o'n i wedi sôn am. Mynd i'r ysgol, mae'r rhain i gyd yn pethau da. Ond mae pethau eraill sydd yn well yn y bywyd nesaf. Ti eisiau darllen rhywbeth ni, oes ydy? Helo. Fel hwn y gwrs. 1 Timotheus adnod 8. Diolch yn fawr, Ezra. Gret, ffantastig. So, awn ni fynd i'r sleid nesaf os gwelwch dda. A fi'n credu, os fi'n cofio beth fi'n sôn am nesaf, beth dwi wedi mynd nesaf, ni wedi cyrraedd ein cylchoedd ni, a dyn ni'n cyrraedd ein adnod ni ar gyfer heddiw. We reach our verse for today. Felly mynd i'r sleid nesaf, please, Ruth. Os cyfodwyd chi a Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulawr Duw. If you are raised with Christ, seek the things that are above. A dyma beth ni'n sôn am gyda'r cylch nesaf. Seek the things that are above, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulawr Duw. Chi'n cofio hwnna? Chi wedi cofio'r adnod yn barod? Bobl anwyl. Reit, fe rhaid i ni gael practis. Fe rhaid ni ddysgu'r adnod yma ar ein cof ni i helpu ni gofio am hyn. Ond, fel chi'n sylwi, mae Helen dal druan wedi gofod eistedd yn fan hyn, yn aros i ni ar gyfer dysgu y can. A chi'n gwybod y dod yn barod, fi'n gwybod, chos chi wedi canu fo yn barod. Ni'n mynd i ddysgu yr adnod yma ar ein cof i'r tôn o, is this the real world? Is this life? Is this just fantasy? So, nawn ni sefyll ar ein traed os gwelwch yn dda, a nawn ni ffitio y geiriau i fynd gyda'r adnod yma. A Elain, fi'n gwybod bod ti'n mynd i fwynhau hwn, go iawn. Os cyfodwyd chi a Christ, ceisiwch beth sydd uchod. Lle mae Christ yn eistedd wrth ochr Duw. Colosiaid 3, adnod 1. Nawn ni trio yn Gymraeg. We'll all try in Welsh, and then we'll all try in English. In Welsh, the letters do the sound that they try to do. Do your best. Newch eich gorau glast. Diolch yn fawr, Helen. Os cyfodwyd chi a Christ, ceisiwch beth sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd wrth ochr Duw. Great. Worked perfectly, just like it did in my mind. Fantastic. Da ni trio fo yn Saesneg rwan. Diolch yn fawr. If you've been raised with Christ, seek the things that above, where Christ is seated at the right hand of God. Great. Diolch yn fawr. Thank you very much for being good sports, and I will let you sit down and imagine that. So pob tro, every time you hear Queen singing Bohemian Rhapsody, don't think about the things that are below. Think about the things that are above. Remember singing that in church, and it went perfectly, like it was in my perfect
Imagination. Great. So, os cyfodwyd chi â Christ, ceisiwch beth sydd uchod. Ceisiwch y pethau sydd uchod. Slide nesaf, please, Ruth. Ceisiwch y bethau sydd uchod. The things that are above. Next slide, please, Ruth. What do we have that is above? Okay, so we've got the trees. We look at the trees. Beth arall sydd uchod? Wallet and grommet. Wallace and Gromit, nath nhw fynd i fyny. They went up to see the moon, to see if it was made of cheese, yeah? Beth yw hwnna? Di rhywun i gallu cyrraedd hwnna? Cader bobl anwyl, health and safety. Na i fynd i'n ôl ysgol i weld beth sydd wedi rhoi fyny fan hyn. Cader bobl anwyl. Gawn ni o. Beth sydd fyny fan hyn? Gawn ni rath. Beth sydd fyny fan hyn? 3 points of contact on the ladder. Don't worry everyone, I'm okay. Beth yw hwn? Oes rhywun yn cofio pwy yw hwn? Sy'n yn cofio beth yw hwn? Pwy yw hwn? Pobl oedd yn ysgol Sul blwyddyn diwethaf. Who was in Sunday school last year? Who do we have? I'll pop this back quickly. Tra bod chi'n syrchwilio yn eich meddyliau pwy yw'r person yma. So rwy'n yn cofio pwy ydy. Y drian yn fo, hwn oedd y llun diweddarau gyda fi ar gyfer o. He's very underdressed. Dyma yw ein ffrind ni, beth yw enw fo? Flat Stanley. A beth oedd Flat Stanley yn ein dysgu ni? Who remembers what we did in Sunday school to learn about Flat Stanley? Kezia? Yeah, so we coloured in the things that we do for God and we put them on Stanley as his clothes. Were they normal clothes? Oedd nhw'n ddillad arferol oedd ni wedi rhoi? Were they normal everyday clothes? Do you remember? What sort of clothes was he wearing? Hannah, wyt ti'n cofio? Pa ddillad oedd Stanley'n gwisgo? Arfwisg, yeah, the armour. So oedden ni'n rhoi arfwisg ar Stanley, and poor Stanley fan hyn, he was missing his shoes and his very, very short belt. Normally the belt is depicted as a little bit longer. Beth arall sydd gyda Stanley oedd I fod I fynd gyda fo? Shield, yeah, tarian. A Joseph? Helmet, sorry. Helmet, ag wrth gwrs. Y cleddyf, ie. So mae Stanley, oedd o'n gwisgo dillad special roedd Duw yn rhoi I ni. Alli fynd i'r sleid nesaf, os gwelwch na, Ruth? Sleid nesaf, please. Sorry. Arfwisg Duw. So, oedd gyda ni helmed, y breastplate, y belt, neu'r y tarian, y cleddyf a'r esgidiau. Falle bod yn gofyn gormod I chi gofio beth nathon ni dysgu fel adnod. Ond allwn ni mynd i'r sleid nesaf os gwelwch yna Ruth a gweld os bydd o'n jogio falle eich cof chi. Safwch gyda gwirionedd wedi ei rwymo fel gregus am eich canol. Di hwn yn dod ar unwaith nôl ti, Joseph? Ie, ti'n cofio fo? So. Gobeithio bydd yn dod nôl I chi pan bych chi angen o. Beth o'n nesaf? Cyfiawnder Duw yn llyrig amdanwch, hwnna oedd o, beth sy'n nesaf? A'r brwd frydedd I rhannu'r newyddion da am heddwch gyda Duw yn esgidiau am eich traed. Daliwch gafael yn harian ffydd bob amser. Byddwch yn gallu diffodd seithau tanllyd yr un drwg gyda hi. Derbyniwch achubiaeth yn helmed am eich pen
Newyddion da Duw, sef cleddyf yr ysbryd yn eich llaw. Chwarae teg oedd y plant, the kids, they all learned this as a memory verse last year. Maybe we need to jog their memory a little bit. It took a while for me to remember this in fairness. But hopefully, I'm sure you're the same. Pan oeddech chi'n fach os dysgwch chi adnod eich cof, I'm sure they spill out of you the stuff that you learned when you were a kid, and hopefully some of this will come out as well. So dillad arbennig roedd pobl Dduw wedi cael I wisgo. Oedd yn anffodus, doedd gyda Stanley ddim bwa saith, ond roedd gyda fo arfwisg yn doedd, roedd gyda fo llirig, a breastplate, belt neu trwsus, a cleddyf, o'n i'n methu ffindio helmet a'r gweddill. Ond dyma ni y dillad. So mae gyda ni ein 3 math gwahanol o dillad ni does. Ein dillad gwisg ffansi ni, ein dillad boring bob dydd, a mae gyda ni ein dillad arbennig ni sydd gyda ni gan Dduw. Y pethau sydd oddi uchod. Allwn ni'n sleid nesaf os gwelwch yna Ruth. Ond pa un yw'r un fwyaf real? Fi'n cofio rei o chi ysgwysio wythnos o'r blaen. Is it real? Is this cake? Which one is the most real? Pinch me. Which one is real? Os fi'n onest, weithiau mae'n teimlo fel hwn yw'r un fwyaf go iawn, dydy. Ni'n byw mewn bywyd bob dydd. We live in everyday life, and it can be a little bit boring, a little bit samey. Ond mae Paul yn galw ni I ceisio y pethau sydd oddi uchod, I ceisio y pethau sydd above, I ceisio to seek the things that are above. Even in our Monday ordinary life, Paul here is calling us to seek the things that are above. And sometimes, falle mewn game, ni'n gwybod bod pethau ddim go iawn. We do things in a game or we do things in fantasy world because we know that it's not real. Maybe we would spend all the money that we have in the game because we know it's not real money. It's only money that we made in the game. Falle byddwn ni yn... ni wedi meddwl am cwpl enghreifftiau, ond fi wedi mynd yn blanc. Falle byddwn ni yn agor y drws yn y zoo a gadael y tigers I gyd allan yn y byd fantasy, ond yn y byd go iawn byddwn ni ddim yn gwneud hynny. We do stuff in the fantasy world because we know it's not as real as the real world. Ac yn yr un ffordd, mae Paul yn galw ni I fyw yn y ffordd uchod yn y byd fel hyn. Mae yna rhestr o bethau. There's a list of things that we have to do, that we are called to do, and we can do because we know that there's something that is more real. For example, God, because we know that the time that we have to live is different in all these periods. In this game, ni'n gwybod bod y game dim ond yn para hyn a hyn. Ni'n gwybod bod y game fantasy pan da ni'n neidio neu bod y dinosaurs yn dod ar ôl ni. Bod dim ond yn ffenest bach. Ac falle yn y byd dyn ni yn rwan, mae'n teimlo fel bod pethau yn cymryd hir dros ben, neu bod o'n mynd I para am byth. Ond un peth ni'n gwybod am y byd yma ydy, dydy o ddim yn mynd I para am byth. Mae'n mynd I ddod I ben un dydd. Ond mae'r byd oddi uchod ddim yn darfod. Dydy o ddim yn mynd I ddod I ben. Does dim diwedd ar y byd oddi uchod. This eternal life mae Duw wedi roi yn ni. Ac felly, dyn ni'n gallu edrych yn ôl ar ein bywyd go iawn ni, ein bywyd dyn ni'n byw bob dydd, pan dyn ni'n mynd i'r ysgol, neu mynd I gwaith, neu yn golchi llestri, neu mynd ar ci am dro, a dyn ni'n gallu byw fel petai y byd yn gêm. Dyn ni'n gallu defnyddio ein arian ni yn y byd yma mwyn gwneud pethau sydd o fydd am byth. Dyn ni'n gallu defnyddio ein amser ni mwyn gwneud ffrindiau I rhannu'r efengyl gyda bobl. Dyn ni'n gallu defnyddio ein cariad na'n amser ni gyda'n gilydd mwyn dod a chlod ac yn y blaen I Dduw. Os cyfodwyd chi a Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod. Dyn ni'n gallu gwneud pethau sydd yn edrych yn silly I y byd. We can do things that look silly to people in the world. Un peth dyn ni'n gallu gwneud, dyn ni'n gallu dod I capel, a dyn ni'n gallu moli gyda'n gilydd. Hyd yn oed falle pan dyn ni ddim yn gwybod y geiriau, pan dyn ni ddim yn deall peth yn dda.
wrth i ni ymroi i ganu, when we give ourselves over to worshipping God and seeking Him truly, we feel much better. As we were talking in the house groups or in the fellowship groups, mae canu allan, nid yn unig yn helpu ni, ond mae'n helpu pobl eraill i fwynhau profiad o addoli a dod i adnabod y bywyd oddi uchod yn fwy real. Da ni'n gallu treulio amser yn ein Beibls ni. Falle bod o ddim yn gwneud sens. It doesn't make sense for us. On a normal day, i codi yn fwy gynnar a darllen y Beibl am 10 munud, chwarter awr, hanner awr, faint bynnag ydi o. Mae'n gwneud fwy o sens i ni gael amser yn gorfod yn gwely. Falle, os byddwn ni'n meddwl yn ôl y byd, it makes more sense for us to sleep in, have an extra, feel a little bit more refreshed. Ond pan dyn ni'n ceisio y pethau sydd oddi uchod, ceisio bywyd gyda Duw, dyn ni'n gwybod mae amser dyn ni'n treulio fan hyn werth o yn y bywyd sydd i ddod. Ac wrth gwrs, wrth i ni weddio, dyn ni'n siarad gyda Duw, dyn ni'n ceisio rhywbeth sydd yn uwch, ceisio rhywbeth sydd yn fwy na beth sydd gyda ni rwan. Ac yn gofyn iddo effeithio yn bywyd ni sydd yn fan hyn. A mae adnodau sydd wedi bod yn mynd trwy mhen i lot yn yr wythnosau diwethaf ydy y ffordd mae Iesu'n sôn yn Matthew pennod 6. Peidiwch a phryderu am eich bywyd. Dweud beth ydym i fwyta, neu beth ydym i yfed, neu beth ydym i wisgo. Y pethau boring yn mynd, peidiwch a phoeni am y pethau hyn. Don't worry about these things. Ond ceisiwch yn gyntaf, a mae eich tad nefol yn gwybod fod arnoch angen rhain i gyd. Ceisiwch yn gyntaf teyrnas nefoedd, teyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef. Wrth i ni edrych ar y byd sydd i ddod, wrth i ni edrych ar y bywyd sydd o'r uchod a ceisio byw fan hyn, dyn ni'n gallu trystio bod Duw yn mynd i edrych ar ôl ni fan hyn. Yn yr un ffordd, pan dyn ni'n y gêm fan hyn, dyn ni'n gallu dal meddwl am bethau sy'n digwydd adre. Dyn ni'n gallu dal meddwl am mynd i ysgol neu pethau eraill. Ond dyn ni'n gwybod bod hwn ddim gymaint o bwys a'r pethau sydd yn y bywyd go iawn. Yn yr un ffordd, mae'n bywyd ni fan hyn, bod o'n teimlo'n all-encompassing, falle dyn ni'n pinsio ni'n hyn i helpu ni soi bod o'n real, mae yna rhywbeth sydd yn fwy real i gael. A un bunch o adnodau eraill yn bellach ymlaen yn Colosiaid, mae Paul yn sôn am sut ydyn ni yn gallu defnyddio y pethau hyn. A sylwch y geirfa mae yn defnyddio. Am hynny, fel etholedigon Dduw, sanctaidd ac anwyl, gwystgwch amdanoch, rowch arnoch i'ch hunain, a mae rhestr hir o bethau, tynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd. Dyma'r pethau sydd yn perthyn i'r bywyd sydd oddi uchod. Dyma'r pethau sydd falle ddim yn gwneud sens trwy'r amser ym mywyd y byd, ond wrth i ni geisio Duw, wrth i ni geisio bywyd gyda Duw, ceisio cerdded gyda fo yn y bywyd sydd oddi uchod, mae yn mynd i effeithio y bywyd sydd gyda ni fan hyn. Mae yn mynd i effeithio y ffordd dyn ni'n gwneud. A mae'n gorffen off. Rhag ofyn bod yr adnodau mae wedi trefnu ddim yn cyffwrdd ar popeth sydd angen, rhag ofyn bod o wedi methu rhywbeth off, gyda catch-all ar y diwedd mae'n dweud, whatever you do in word or deed, do everything in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him. Beth bynnag yr ydych chi'n neud, ar air neu reithiad, gwnewch bopeth yn enw yr arglwydd Iesu, gan roi diolch i Dduw y Tad drwyddo ef. Gwisgwch amdanoch y pethau hyn. Gwisgwch y pethau sydd oddi uchod a gadael i hwnna wedyn effeithio y ffordd dyn ni'n byw yn bywyd bob dydd ni. Put on then the things that are above and let that then affect the way that we live our life in the here and now.